Ӏаш кхеллинар хьо везан Даьла. Гаттинаш кхеллинар хьо везан Даьла. Вай дӀа хета везан Даьла. Эй, дӀа камаьршо везан Даьла. Ассаламу Ӏалайкум, моаршал да шуга, мехкахой, эфире я «Бусалба дина сердал» яха программа. Таханара шун хаттараш даши, иштта тахка оаха студе вийхав МагӀалбикера имам Батыров ИбрахӀим. Ассаламу Ӏалайкум, моаршал да шуга, ИбрахӀим. ИбрахӀим, вай керттера дайта хаттар да мазхӀабашца хоттаденна. Укх саго йоах, цхьан мазхӀаба мегаш долаш, вож мазхӀаба мегаш доацаш хилча хӀама къувса бокъо йий? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахан уж мазхӀабаш хилар а, царна керте лаьтта болаш бола Ӏаламнах а, уж суннат ахӀлой болаш, Дала уж Ӏаламнах бахьан оттадаь, Дала ший Къуръан тӀа яь йолаш йола чӀоагӀо кхоачашъяь болаш бола Ӏаламнах ба уж. Лакха волча Дала йоах Къуръан тӀа: «إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون». Аз доссадаьд, йоах Дала, къематдийнахьа даллалца аз лорадергда, йоах Дала, ший Къуръан. Из Къуръан Дала иштта уж Ӏаламнах бахьан оттадаь, тахан вайга ше ма дарра, цу тӀара цхьа алап, цхьа хьарак хувцалуш Дала вайга цу Ӏаламнаха гӀолла вайга хьакховдадаьд сий долаш дола Къуръан. Уж Ӏаламнаха башбалар а цхьацца, Къуръан аят, хьадена долаш дола Къуръан аят цхьан Ӏаламнаха цхьан тайпара кхетадарца, уж къовсамаш, уж мазхӀабаш долча заман чухь доацаш, пайхамара асхьабашта юкъе хиннад уж цхьацца долаш дола къовсамаш. ХӀана, цхьан асхьабаша цхьан тайпара кхетадаьд, цхьан асхьабо цхьан тайпара кхетадаьд Къуръан аят, вож асхьабо цхьан тайпара кхетадаьд, е Элчан хьадис цхьанне цхьан тайпара кхетадаьд, е вокхо цхьан тайпара кхетадаьд. Масала, дӀа кулг-кхийтача ламаз дохац, дохац, из Ибн Ӏумара, Ӏумара воӀо ӀабдуллахӀа, цунах духьал дӀахьокхавалар да аьннад из. Масала, Ибн Ӏаббаса кхы долаш дола маӀан даьккхад цун. Иштта цхьацца долаш дола хаттараш гӀолла цар, уж къовсамаш, цар даь долаш дола къовсамаш, уж тӀемаш даь дац цар, е шоайла боабаь бац цар, е шоайла яппараш яь яц цар, е шоайла оттараш яь яц цар. Цудухьа уж асхьабашта юкъе лийга долаш дола хӀамаш да, царна тӀехьа тӀабаьхкачарна юкъе лийга долаш дола хӀамаш да, цу Ӏаламнаха юкъе лийга долаш дола хаттараш да. Уж пайхамара хьадис цхьан тайпара кхетадарца цхьанне, вокхо кхыча тайпара кхетадарца, е хьадена долаш дола хьадис цхьаннега хьакхачарца цхьанне, е вокхачунга ца кхачарца цхьанне, е, масала, цхьа хьадена долаш дола хьадис, цхьан цепочка хьадена долаш дола хьадис, цхьан Ӏаламсаго из хьа ца эцарца, хӀана цу ший-ший бахьанаш долаш, иштта бахьан долаш царна юкъе къовсамаш эттад цу хьалха дӀабахача Ӏаламнаха юкъе. Цудухьа цар къовсам хиннабар аьнна сона ер нийса хет. Даже кхыметтел ала бокъо яц, ер мазхӀаб харцахьа да, ер мазхӀаб нийса да. Ер мнени харцахьа, ер мнени нийса яц. Эггара кӀезигагӀа ала йиш яр фуд аьлча, ер мнени нийса хет сона. ХӀана, укхун далил дика хет сона, чӀоагӀа хет сона укхун далил. Ер мнени нийса хет сона ала мара, къувса-къувсаш царца къовсамаш даха йиш яц, харцахьа баха яппараш е йиш яц, оттараш е йиш яц бусалба наха, бусалба наха къувсабала йиш яц. Из Дала ший къахетам ба бусалба наха баь болаш бола. ХӀана, уж Ӏаламнах къовсабаларца, хӀана хьона, масала, цхьан мнени, цхьан Ӏаламсаго аьнна йолаш йола. ХӀана, масала, дӀа вай Макка долхача хана, хӀана нагахьа санна массане барт тайна баларе, духьал кхалсага кулг дӀакхийтача ламаз дох аьнна, вайна Макка дахача вайна хьажцӀен гонахьа го баха хала хургдар. ХӀана аьлча, хӀара кхалсага кулг дӀа мел хьокхалуча хана, ког дӀа мел кхетача хана берзан ламаз эца саг болавелча, сага тарлургдолаш хӀама дац. Цудухьа вай фу ду, Макка долхача хана Малики мазхӀаб хьаийца, хӀана из ШафиӀий мазхӀабах дукхагӀа гаргагӀа долаш дар, Малики мазхӀаб хьаийца, кхалсага кулг кхийтача ламаз дохац яхаш долаш дола убеждени хьаийца, вай хьожаш да, алхьамдулиллахӀ, Дала вайга из баь къахетам ба. Цудухьа цар цхьанне цу мазхӀабашта тӀагӀолла къовсамаш дахаре, цу мазхӀабашта тӀагӀолла яппараш яре, къаьстта имамаш цхьацца болаш бола дийшача наха яппараш яре, из чӀоагӀа ирча хӀама да, хоза хӀама дац, нийса хӀама дац. Къаьстта тахан вай мехка уж къовсамаш доахаш болаш бола нах дийша боацаш бола нах ба. Дийша боацаш бола нах ба. Цу имама мазхӀаб дайза боацаш болаш бола нах ба. Цар фу яхар хайна доацаш болаш бола нах ба. Цар жоп мишта денна ца ховш болаш бола нах ба. Цар жоп мишта денна ца харцолена, цар Ӏилманга мискъала зарратал миссел Ӏилма доацаш болаш бола нах ба. Тахан вайна юкъе уж хӀамаш къувса-къувсаш, тахан вай барт эгӀабаьр. Из харц хӀама да, нийса хӀама дац, чӀоагӀа барт эгӀабе йиш яц цу мазхӀабашта тӀагӀолла. ИбрахӀим, вайна ма харра, деррига хӀаман низ кхоачаш вар АллахӀ ва, хӀаьта укх сага дайта хаттар да, дуӀа ца даьлча кхел хувца йиш йий? Элчано, عليه الصلاة والسلام, хьадис денад цига чу, «لا يرد القضاء إلا الدعاء», аьнна, дуӀано мара кхел юхатохаргьяц, аьнна. Цхьабакъда дуӀано юхатохаргья, дуӀано хувцаргйоацаш кхелаш я. Из мала я аьлча, саг валар, саг валар, саго саг йоалаяр, хадда Ӏооттадаь Дала азалехь лаьрхӀа долаш дола хӀамаш, уж хувцалургдолаш хӀамаш дац. Цхьабакъда цхьацца долаш дола хӀамаш хувца йиш я аьнна, Ӏаламнаха аьннад, хӀана цу хьадисашта тӀагӀолла цхьа долаш дола хӀамаш дий, уж хувца аьнна денад цхьаболча Ӏаламнаха аьннад, цхьа долаш дола хӀамаш хувца, цхьабакъда цхьа дола хӀамаш да Дала хоаддаь Ӏооттадаь, кхы хувцаргдоацаш. А цхьабакъда цхьа дола хӀамаш да Дала хувца йиш йолаш, уж хувца аьнна, аьннад Ӏаламнаха. ИбрахӀим, ер хаттар дитар кхалсаг я вай, укхо йоах, ший цӀен-да ламаз деш вац, марха кхоабаш вац, хӀара дийнахьа къаракъ мелаш ва йоах. Цу сагаца яхар хьарам дий йоах. Цо из нагахьа санна, из хӀама, из мараш цу нийсача наькъа тӀа ваккхий, цо цунга из къаракъ дутийте, цо цунга ламаз дайте, цо цунна марха кхоабийте, ший низ ма кхоачча цо из хьанийсве хьожий нагахьа санна, цунца нах маьл хургба. Маьл хургба цунна. Цхьабакъда цо мелача къаракъа, цо деча ламаза нагахьа санна ший динах, ший дин талхар из кхерий, тӀаккха цунца хьакъастар дикагӀа да цунна. Цо яха мах цо бехе, цо аьнна болаш бола мах дӀабенна, ший динах из кхераш яле, тӀаккха мах дӀабенна хьакъастар дикагӀа да цунна. Но цхьабакъда цо сабар деш, са а тохаш цунна, цо цунна хьехам беш, из цо нийсача наькъа тӀа ваккхий, цо ламаз мел деча хана, цо марха мел кхоабача хана Дала маьл тергба цунна, Дала мукъ лой. ИбрахӀим, укх саго йоах, ламаз эцача хана массаза маьжен ший хий кхерзад вицвенначул тӀехьагӀа из ламаз юха эца дезий? Нагахьа санна шийна тешаме, цӀазза хий кхерзалга цунна тешаме хой нагахьа санна, из ламаз юха эца дезац цунна. Но цхьабакъда цаӀ а ца кхаметтале, хий кхерзадий хьогӀ аз аьнна, нагахьа санна цу шек ваьнна вале, тӀаккха ламаз юха эца деза цунна. ЦӀа аз мукъа кхерзадий хьогӀ аз аьнна. Нагахьа санна цхьабакъда кхозза-кхозза кхерзарий хьогӀ аз. Е шозза, кхозза, цаӀ кхерзалга хий тешаме хов цунна, но цхьабакъда делахь шозза кхерзарий хьогӀ аз, делахь кхозза кхерзарий хьогӀ аз аьнна цо аьннадале нагахьа санна, тӀаккха цу сага ламаз юха эца деза. ХӀана, эггара кӀезигагӀа цаӀ маьже елар фарз да, шозза маьже елар суннат да, кхозза маьже елар суннат да. Фарз долаш дола хӀама цо кӀалдуте, ламаз эцар хургдац цунна, суннат долаш дола хӀама цо кӀалдуте, ламаз юха эца дезац цунна. ХӀанз цхьа парз хьоадаь долаш, цунца хоттаденна да ер хаттар. Хьалха диса парз ламазаш дохкаш, витр ламаз, Ӏиркъ ламаз де йиш йий йоах сона. Де йиш я. Ламаза хьалхи тӀехьарча суннаташ дийцар ха дӀа ма яккха. ХӀана аьлча, суннат ламазаш саго тахан вай деш долаш дола суннат, саго ший ламаза хьалхи тӀехьа деш долаш дола суннат ламазаш, уж тахан цу саго ший доагӀача тайпара хьадеш дола фарз ламазаш дий, кхоана къематдийнахьа цар эшамаш цунна хуле, Дала аргда: са лай суннаташ дий хьажал, аьнна. Суннаташ да, аргда малейкаша. Суннаташ дале, уж суннаташ Ӏа тӀатехе, фарзаш хьалдиза, аргда цунна. А цхьабакъда цо бехказло йоалла, бехказло йоацаш, цо дӀаихтар долаш дола ламазаш, уж Дала ший къоабалдергдий дийца ца ховш дола ламазаш да. Нагахьа санна Дала из цунна къоабалдергдий дийца ца ховш дола ламазаш Дала цунна къоабал ца дича, ер укх ший действительно хьадаь долаш дола фарза Ӏоттаха суннаташ ца хуле, из боккха эшам ба. Цудухьа саго фу де деза аьлча, хӀара ламаза хьалхе из малагӀа деш кӀоадало еш болаш бола нах бий, цар дукха хаттар да из. КӀоадало еш болаш бола нах. Уж малагӀа нах ба кӀоадало еш бар? Цар фу ду аьлча, суннат, фарза хьалхе тӀехье доагӀаш дола суннаташ дий, царна когаметта фарз ламазаш ду цар декхаш. Декхаш фарз ламазаш ду цар. ХӀана аьлча, сразу дий шоаш из фарзаш дӀадахар духьа деш хӀама да из. Цудухьа де дезар фуд саго? Фарз ламаза хьалхе тӀехьара дола суннаташ хьаде деза, но цхьабакъда декхаш долаш дола ламаз дий мичча хана де мегаргда цо. Мичча хана ше мукъа волча хана декхаш дола ламазаш мичча хана хьаде мегаргда, цхьабакъда ламаза хьалхареи тӀехьареи суннатий ха дӀа ма яккха. Суннаташ хьаде, фарзаш хьай безам болча хана декхаргда Ӏа, но цхьабакъда суннатий ший йоагӀаш йолаш йола ха дӀа ма яккха, аргда вай цига. ИбрахӀим, бусалба дина цхьа боагӀа ба-кх закат. Дала парз даь тӀадилла таро йолчо дӀадала дезаш. Таханарча дийнахьа из ший таро йолаш из закат дӀа ца далар мишта да, мишта белгалбаьхаб уж нах жайна? Из АллахӀа ший Къуръан тӀа пхиъ фарз хьахьоахадаьд. Даьла цаӀ хилари, Элча бакъ хилари, صلى الله عليه وسلم, ламаз де дезаш хилари, закат дала дезаш хилари, марха кхабар фарз хилари, хьажол де дезаш хилари, уж пхиъ фарз Дала ший Къуръан тӀа хьааьннад Элчанга, صلى الله عليه وسلم. Дала ший Къуръан тӀа эггара дукхагӀа хьоахадаь долаш дола фарз ламаз да. Дала ламаз хьоахадаь дац, шийна тӀа закат ца хьоахадеш. Иштта чӀоагӀа да закат. Закат эггара хьалхара дар Даьла цаӀ хилар, Элча бакъ хилар да, шоллагӀа болаш бола боагӀа бусалба дингахьа ламаз ба, кхоалагӀа болаш бола боагӀа закат ба. ХӀана закат, ламаз ма даьллинге закат денад. Дала ший Къуръан тӀа эггара дукхагӀа хьоахадаь долаш дола Ӏибадат ламаз да, фарз долаш дола Ӏибадат. Из ламаз хьоахадаь дац, шийна тӀа закат ца хьоахадеш. Дала Къуръан тӀа: «أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة», ламаз делаш, закат дӀалелаш. «أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة», ламаз делаш, закат дӀалелаш, ламаз делаш, закат дӀалелаш аьнна, иштта хьоахадеш Дала амар даь долаш дола хӀама да закат. Лакха волча Дала йоах Къуръан тӀа: «والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم». Дошуи датуи гулдеш болаш бола нах, ахча гулдеш бола нах ба-кх уж, рузкъа гулдеш болаш бола нах. Цунна тӀера хьакъ дӀа ца луш, из ахча гулдеш болаш бола нах, из рузкъаш вӀашагӀдетташ болаш бола нах, цу тӀара шоай хьакъ дӀа ца луш, закат дӀа ца луш болаш бола нах, «فبشرهم بعذاب أليم», кхоана къематдийнахьа аз жожагӀате хургья аьле, кхаъ баккха царна, йоах Дала. Кхаъ воча хӀамаца мара боаккхаш ма бий. Кхаъ диканча хӀамаца мара боаккхаш ма бий. Дала вонца хӀамаца кхаъ баьккхаб йоах. ХӀана цар хьабеш бола болх мо бӀеха болаш ма даьд из, мо долаш ма даьд из цар. Дала йоах, кхаъ баккха царга, йоах Дала. Иштта уж ӀотоӀабеш, йоах Дала, кхаъ баккха царга, кхоана къематдийнахьа царна жожагӀатен Ӏазап хургхилар. Цу тӀа дита дац Дала тӀаккха. Фу хургда царна? Цар оагӀонаш доагадергда цар, йоах Дала. «يوم تكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم». Дала бокъамаш доагадергда цар, Дала оагӀонаш доагадергда цар. Букъи оагӀуви аьнна хӀана аьннад цунах, йоах Ӏаламнаха. Дала букъи къаьстта букъ хӀана аьннад, оагӀув хӀана аьннад аьлча, из миска саг шийна хьатӀавенге оагӀув берзабу цо, йоах цунах. Ше из хьакъ доаллаш вола саг вий, хьатӀамига оагӀув берзабу цо. Цо дийхьа ма дийхьанге букъ берзабе дӀавода. Цудухьа Дала къаьстта хьоахадаьд йоах Дала оагӀув а, букъ а. Цу дийнахьа, цу жожагӀата чухь Дала лозавеш Ӏазап хургда цунна аьнначул тӀехьагӀа йоах Дала: «يوم تكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا بما كنتم تكنزون». Дала аргда царга: «Ер дар шоана, оаш дунен чухь вӀашагӀдийтта дола рузкъа да шоана ер. Оаш вӀашагӀдийтта дола хӀама бахьан долаш, ер оаш цун тӀера хьакъ дӀа ца луш, оаш вӀашагӀдийтта хӀама бахьан долаш, жожагӀатен Ӏазап Ӏовш», аргда царга. Даьла Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, дунен чухь рузкъа гулдаь хинна волаш волча сагах кхоана къематдийнахьа цун рузкъанах болаш бӀехал хьарчаргба цунах, аьннад. Цо яхаргда цунга: «Ер да хьона Ӏа со гулдаь долаш дола рузкъа, сона цу тӀера напагӀа дӀа а ца луш, мискача наьха хьакъ дӀа а ца луш, Ӏа гулдаь долаш дола закат ер да хьона», аьнна, яхаш бӀехал хьарчаргба цунах, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Дала жожагӀатенах, цунна цо гулдаьча ахчанах, рузкъанах Дала илгаш дергда цунна, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цунца Дала Ӏазап лургда цунна, аьннад, кхоана къематдийнахьа жожагӀатен цӀерца. Закат, Абу Бакр Сиддикъо аьннад: «والله لأقاتلن من فرق بين الصلاة والزكاة». Аз Даьлах дув буъ шоана, аьннад, тӀом бергба ма ба аз, ламазаи заката юкъе юкъ къоастаеш сага тӀом бергба ма ба аз, аьннад цо. Иштта чӀоагӀа да закат. Закат дӀа ца луш болаш болча наха кхоана къематдийнахьа жожагӀатенца Ӏазап хургда царна. Цхьабакъда закат дӀателлача наха дунен чухь Дала рузкъа совдоаккхаргда царна. Дала дунен чухь рузкъа совдаккхар совленна, дунен чухь Дала кхоана къематдийнахьа боккха маьл лургба цунна. ХӀана, лакха волча Дала ший Къуръан тӀа аьннад, къайлахьа а, гучахьа а рузкъа дӀатенна болаш бола наха кхоана къематдийнахьа Дала боккха маьл лургба цунна. Къайлахьа а, гучахьа а, ховш а, ца ховш а, цо ший ланнача, Дала ланнача рузкъанах цо ший закат дӀателе, Дала кхоана къематдийнахьа боккха маьл лургба цунна. Маьл боккха ба цунна, фарз юхедитача сага кхоана къа доаккхаргда цунна. Из фарз хьа ца деча сага жожагӀатенца Ӏазап хургда цунна, хьадеча сага Дала ялсмаленца бекхам лургба цунна. ИбрахӀим, тхьовра вай боккхагӀчар оалаш дар, лаьттаца е хьайбаца е ялатаца ийгӀа саг беркате вахаргвац дунен чухь, аьле. ТӀаккха хаттар хоттаденна да лаьттаца. Лаьттаца къахьегар дингахьа мишта да йоах саг? Даьла Элчано аьннад, Ӏалайхи афдалу ссалату вассалам, эггара дезагӀа долаш дола, эггара дикагӀа долаш дола даар хьанна даар да, аьннад Элчано. Эггара дикагӀа долаш дола даар Дауд пайхамара даар дар шоана, аьннад цо. Ший шин кулгаца хьадаьр мара дуаш вацар из, аьннад. Цудухьа ялат ший кулгашца ялат дӀа а тувсаш, ялат хьа а доаккхаш, эггара дикагӀа дар, эггара беркатегӀа дар, эггара хозагӀа дар из да-кх цун. ХӀана аьлча, тахан наьха хӀамага сатувсаш воацаш, нахагара дехаш воацаш, нахагара дехаш вола саг къилгахьа мара совваргвац, аьннад. ХӀама даим хӀама дехаш волаш вола саг вий, къилгахьа мара совваргвац. Кхы а чӀоагӀа къил хургья цунна яхар да из. Кхы а чӀоагӀа Далла хьашт вергва из нахагара даим цунна хӀама дехаш волаш вола саг. Цудухьа ший кулгаца хьадаьккха долаш дола хӀама из эггара дезагӀа дар да, эггара хозагӀа дар да, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дауд пайхамара даар да шоана, аьннад. ХӀаьта укх саго хет, берашта хьайкалаш дахар, боккхагӀчарна жайнаш дахар мегаш дий? Хьайкали жай яхар фуд аьлча, нагахьа санна бер дӀа унзара долаш дале, е бер нагахьа санна бӀарг хулаш дале, цу бера дуӀа язде мегаргда. Да, Ибн Ӏумар хиннав-кх, Ӏумара воӀ хиннав-кх, цо фу деш хиннад аьлча, иштта бер зӀамига долча хана, бер унзара долаш, нагахьа санна бер бӀарг болаш хилча, цо яздеш дешаш хиннад: «أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون», аьнна, из дуӀа язде кач олар цо цунна, йоах, бера, цу Ибн Ӏумарас. Из бер хьадоаккха хинна, ше деша доладенначул тӀехьагӀа дӀадоаккхар цо цунна из, йоах. Нагахьа санна цу тӀа дуӀа яздаь дале, Элчан хьадис яздаь дале, нагахьа санна воккха саг, масала, кхераш воккха саг вале, е унзара волаш нагахьа санна из саг вале, нагахьа санна, тӀаккха воккхача сага мегаргда дуӀа язде, е Къуръан аят язде кач ола мегаргда, зӀамига бера, нагахьа санна е делхаш, е унзара долаш дале, нагахьа санна е бӀарг хулаш дале, бера язде мегаргда. Цхьабакъда цхьацца жайнаш доахаш, е Къуръан аят доацаш, е Элчан хьадис доацаш, духхьал иероглифаш, духхьал язъяр фу ца ховш, е Ӏарбий дешаш доацаш, хьежа нах ба яхаш болча наха доахаш дола жайнаш да, жайнаш леладар керастал да. Нагахьа санна цу кач эллача, цу жайно нагахьа санна сона пайда бу, цо зе ду сона, яхе, из керастал да, Дала лорадолда вай цунах. Цудухьа шийна цхьабакъда воккхача саго фу де деза аьлча, шийна хьаӀомаде деза, кач олам атта да, но цхьабакъда хӀанз аз аьнна долаш дола дешаш воккхачо хьаӀомаде деза шийна. Цо шийна хьаӀомадой, бийсанна Ӏовижача хана, дийнахьа, цо из дешаш хилча, Дала мукъалехьа, воча хӀамах, шайтӀан балхах лоравенна хургва из. Цудухьа из язъеш йолаш йола харц а ба, дӀа жайнаш доахаш бола нах, цхьабола нах ба, рузкъа хьатӀадоагӀа дола жай даккха сона яхаш, цхьабола нах ба, цхьаболаш бола нах ба, никъ охача, никъ дика хургбола жай даккха сона яхаш нах ба, уж харц хӀамаш да, из бусалба сага куц дац. Дала хьона дегӀа долаш дола рузкъа дий, из Дала хьалургда. Бахьан хьалаха деза дӀаваха. Цхьабакъда цӀагӀа жай кач илла, цӀагӀа вижа илла аьнна рузкъа хьатӀаухаргдац. ДӀаваха бахьан хьалаха деза, Ӏа яхача тайпара лаьттанца болх бе беза, е трактор тӀа болх бе беза, е сторож хила веза, е кхыдолаш дола, е болх Ӏомабе беза, хьаким хургволаш шийна болх Ӏомабе беза, кхыдолаш дола, эрсий меттала аьлча, ремеслош хьаӀомае еза, е аьшканца болх бе беза, е дахчанца пхьарал де деза. Иштта Ӏа хьадой, нагахьа санна Дала хьона рузкъа хьалургда хьона. Нагахьа санна Дала хьона аьттув бенна, Дала хьона хьаденна долаш дола рузкъа дий, хьанал долаш дола рузкъа, Даьла раьза волаш дола рузкъа, цхьа сом дикагӀа да хьона, Даьла раьза воацаш, хьарам долаш дола рузкъа 1000 сомал дикагӀа да, цхьа сом Дала хьанал даь долаш дола хӀама. Цудухьа жай, сона рузкъа хьатӀадоагӀаш долаш а, сона хӀанех дар хургдолаш а, сона хӀанех дар хургволаш а, со хьаким хургволаш а жайнаш даха сона яхар, из харц хӀама да, из Даьла раьза воацаш дола хӀама да. ИбрахӀим, укх тӀехьарча хана цхьацца гӀийбаташ дар бахьан долаш, къаьстта интернете гӀолла дан кагирхоша доацар дувцар бахьан долаш дукха халахетараш эттад вай мехка. ХӀаьта бусалба динагахьа из гӀийбат дар, доацар дувцар, сага хӀама тӀакхоллар мишта лаьрхӀад? ХӀанз Ӏа оаха хьахадаь долаш дола къинош, Жабраил, уж меттигара хьадоалаш къинош да. Духхьал цхьан меттаца хьаду уж мел дола къинош. Зина деш хилча цхьан Ӏоврато ма дуц. ХӀама лочкъаеш хилча цхьан кулго ма лочкъац. Цхьабакъда хӀанз Ӏа дувцаш долаш дола къинош, уж, из мел долаш дола къинош метто хьадеш да. Харц тешал дар метто хьадеш къа да, оапаш бувцар метто хьадеш къа да, мотт тохар метто хьадеш къа да, гӀийбат дар метто хьадеш къа да. Маьженаш оал аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏуйрийна араваьлча хана, саг араваьлча хана маьженаш оал меттиг: «Ва мотт, жавари нийса хилалахь тахан. Хьо нийслой, тхо нийслургья хьона». ХӀана аьлча, иштта талха мел талха долаш дола къинош цунгара хьадоалаш да меттангара. «Хьо нийслой, тхо нийслургья хьона. Нагахьа санна хьо талхе, тхо талхаргья хьона», оал маьженаш. Из фу яхар да аьлча, меттигара, эрсий меттала аьлча, меттигара зависит деш да, вож юхе даса дегӀа балха тӀехьале яхар да из. Хьога хьежжа я хьона тхо. Хьо талхе, тхо талхаргья. Хьо нийслой, тхо нийслургья хьона. Даьла Элчанга хаьттар йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «ХӀай Даьла Элча, эггара дукха нах жожагӀате бугургболаш дола хӀама фуд?» аьлча, Даьла Элчано: «Багара мотт ба шоана», аьлар Элчано, «Ӏоврат да шоана», аьлар Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. «ХӀай Даьла Элча, эггара дукха нах ялсмале бугургбар фуд?» аьлча, «Хоза гӀулакх да шоана», аьлар Даьла Элчано. Даьла Элчано аьннад: «Багара мотт лорабелахь, аьннад Элчано, Ӏоврат лораделахь. Аз ялсмале тӀаккха аз тӀаийцай хьона ялсмале. ТӀаккха хьо ялсмале лорагахилар де бакъ да хьона, нагахьа санна Ӏа мотта хьадоаладе хьа низ кхоаче, Ӏоврата хьадоаладе хьа низ кхоаче, аз ялсмале тӀаийцай хьона», аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Даьла Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, гӀийбат фуд, аьннад пайхамаро. ГӀийбат да, аьлар, ший бусалба сага халахетаргдолаш дола хӀама алар. Аьлар Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ГӀийбат фуд хой шоана, аьлар цо. ГӀийбат да шоана, аьлар, сага халахетаргдолаш дола хӀама оаш алар, аьнна. Из маьнга асхьабаша аьлар йоах: «ХӀай Даьла Элча, аз яхаш долаш дола хӀама цу сага дегӀах доаллий тӀаккха?» аьлар цо. Цунна халахетаргдар алар къайлахь, из алар да ма аьларий Элчано. ТӀаккха асхьабаша хаьттар йоах: «ХӀай Даьла Элча, аз яхаш дола хӀама боккъонца из хӀама из деш вале нагахьа санна?» Даьла Элчано: «Из цун дегӀах доале гӀийбат даьд Ӏа», аьннад Элчано. «Из цун дегӀах ца доале харцо тӀакхеллай Ӏа», аьннад Элчано. Даьла Элчано йоах: «من ذكر امرأ بشيء ليعيبه به», сага харцо тӀакхелла саг, цун хӀама лохдар духьа, цун цхьа халахетар дар духьа сага хӀама тӀакхелла саг, «حبسه الله في جسر جهنم حتى يأتي بنفاذ ما قال فيه». Да, цунна Дала из жожагӀате воалавергва из, аьнна, из хьабаккха хилац, аьнна. Лакха волча Дала Къуръан тӀа йоах: «ولا يغتب بعض، ولا تجسسوا», Ӏоврат шоай гӀалаташ лехаш ма хилалаш, аьнна Дала Къуръан тӀа. «ولا يغتب، ولا تنابزوا بالألقاب», ирча цӀераш, кличкаш вай йоахаш йолаш йола. Хьал Шурик, хьал хӀунех дар, слепой, ва хӀунех дар, ва хӀунех, уж вай йоахаш йола цӀераш Дала Къуръан тӀа ма яха йоах. ТӀаккха Дала Къуръан тӀа: «ولا يغتب بعضكم بعضا», гӀийбаташ ма делаш, йоах Дала. «أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا». Венна уллаш вола хьай бусалба веший дулх даар дезаргдий хьона, йоах. Дала хӀана аьннад венна уллаш волаш вола? Дийначун дулх даа уллаш мичад вайна? Венна уллаш волаш сага дулх даар солен дийна сагах хьадаьккха дулх даа уллаш мичад сага? Дала къаьстта веннар хӀана аьннад аьлча, веннар аьннад цунах Дала, хӀана аьлча венна уллаш сагах Ӏа дулх хьадоаккхача хана ший сий лораде аьттув бац. Цудухьа къайлахь волаш вола саг вий, цун аьттув бац ший сий лораде Ӏа ший гӀийбат деча хана. Цудухьа Дала венна уллаш волча сагах тара лаьрхӀав къайлахь волаш вола бусалба саг. ГӀийбат дари, имам Нававечо йоах, гӀийбат дари, мотт беттари эггара бӀеха долаш дола къиношта юкъе ши къа да хьона из, йоах. «وأكثرها انتشارا في الناس», наха эггара чӀоагӀа хозахеташ дола къинош да уж. Эггара бӀеха дола къинош да, наха эггара хозахеташ дола къинош да. Тахан аз интернетах аз фу аргда аьлча, къаьстта цу интернете, из интернет наха доастам боахаш йола хӀама я из. Сага ха деза, кагийча наха ха деза, из наха доастам боахаш йола хӀама мелга. ХӀана боах цо наха доастам аьлча, хӀана аьлча хьона цу интернета чу, хьона цу чу даьна оале мегаш да, хьона цу чу нанна оале мегаш да, хьона цу чу вешийна оале мегаш да, хӀана аьлча хьо бӀаргагуш вац цунна. Хьо бӀаргагуш вац цунна. Хьона хьааьннар мег хьона. ХӀана мег хьона, хьо бӀаргагуш вац саг. Ӏа цу чу комментарий язъяча мег, Ӏа цу чу нахах кераста ба аьлча мег, Ӏа нахах во хӀама аьлча мег. ХӀана аьлча, хӀана атта да хьона. Цхьан сагах хьо бӀаргагуш вац, цхьан сага ший сий лораде аьттув бац. Къайлахь волчул совленна, хьона хьайна хьааьннар мегаш да-кх хьона цу чу. ХӀана хьона моллагӀа хьааьлча цу чу мег, хӀана хьо бӀаргагуц, хьо бӀарга ца вайча хьа сий довц хьа. Хьона сий ца довш санна хет хьона хье бӀарга ца гуш хилча. Цудухьа из къонахчал дохадеш, доастам хӀамаш да, тахан дукха доастам хӀамаш доаккх цу интернета чу. Моча нах, сий доацаш болаш болча нах, бусалба наха нах хӀамаш нарисовать деш, бусалба наха кӀалдина хьо чу кераста дий, вонехь дар, ер кераста ва, ер хӀунех дар ва, ер мунех дар ва яхаш, харц хьабахьа доацар дувцаш, дага мел дехар дувцаш. Ӏа царна дӀааьннар цар Ӏочакхдоалийтац. Царна товр Ӏа дийцарий цу интернета чу, царна товр мара чакхдоалац, царна тӀехьа дувцар мара чакхдоалац, тахан Ӏа духьал долаш дола хӀама аьларий, из чакхдоалац. Цудухьа аз кагийча нахага доастам хӀама да шоана, нах доастам боахаш дола хӀама да шоана, къаьстта из интернет. Тахан дукха пайда боал интернетагара, цхьабакъда, валлахӀи, зе шозза дукха хӀама доал цунгара. ХӀана доале аьлча, нах доастам бахари, нах бӀеха долаш долча хӀаманца царна хьакхашта бахари, ирча мел долаш дола, бӀеха мел долаш дола хӀама хьадарца нах. Цудухьа гӀийбат дар доккхал долча къинойх къа да, бӀеха долаш долча къиношта юкъе къа да, наха эггара дукха леладеш дар да, къаьстта тахан цу интернета чу йоахар дувцаш, аьлдат дувцаш. Тахан Дала йоах Къуръан тӀа: «والذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا». Иман диллача наха юкъе бӀеха хӀама доаржадар дика хеташ бола нах. Цунца хоза хеталуш болаш бола нах, цунца сакъердалуш болаш бола нах, наха юкъе из хӀама дӀадаьржаш, цунца сакъердалуш болаш бола нах, кхоана къематдийнахьа доккха Ӏазап хургда царна, йоах АллахӀа Къуръан тӀа. Цудухьа аз аргдар фу дар аьлча кагийча нахага, цу хӀама, цу нах доастам боахалга, нах ирча боахалга, нах сий доацаш боахалга, наха хӀамаш тӀакхехкалга, наха доацаш дола хӀамаш дувцаре, къаьстта цу чу гӀолла дукха нийслу. ХӀана аьлча, деррига дуне цу чу доаллаш да. Тахан деррига дуне цу чу хӀамаш бӀаргагуш латташ да. Цудухьа уж хӀамаш ца леладаре, къаьстта гӀийбаташ, харцо тӀакхолларе, бӀеха хӀама даьржаш бӀаьхеташ наха юкъе, из хӀама ца леладар, из доккхал долча къинойх къа хилар, из бӀеха долаш дола къинойх къа хилар. ТӀаккха юхера Ӏа дӀахаьттача, со Элчан суннат леладеш ва. Элчан суннат леладеш мишта ва? ГӀийбат деш волаш вола саг. Элчан суннат леладеш ва наха харцо тӀакхухкаш волаш вола саг, наха керастал дехкаш вола саг. Элча иштта ма хиннавац, Ӏалайхи афдалу салат. Даьла Элчано нахьи даь долаш дола хӀамаш ма да уж, ма де аьнна долаш дола хӀамаш ма да уж пайхамара. Цул ирча хӀама дац цхьаккха. ИбрахӀим, е хаттар хоттаденна да вай тавассулца, из фуд яхаш хетташ ба вайга нах. Тавассул фуд аьлча, ер бахьан долаш Веза Даьла гешт делахь сона. Ер хӀама бахьан долаш Веза хинна вола Даьла къахетам белахь сона. Веза хинна вола Даьла, ер хӀама бахьан долаш хьанал рузкъа далахь сона. Веза хинна вола Даьла, ер хӀама бахьан долаш са веннача сага моаршал далахь яхаш да из. Из фуд аьлча, тавассул, ат-тавассул, эггара хьалхардар фуд аьлча, التوسل بالأعمال الصالحة оал цунах. Саго хьаяь йолаш йола цӀена Ӏамал я из бахьан долаш. Веза Даьла, аз даь ламаз бахьан долаш гешт делахь сона. Веза хинна вола Даьла, аз кхаьба долаш дола марха бахьан долаш гешт делахь сона. Веза хинна вола Даьла, укх сай наьнаца со дика хилар бахьан долаш гешт делахь сона. Ер аз со дика хилар хьадухьа хиннадале гешт делахь сона. Аз даь ламаз хьадухьа аз даь дале, Веза Даьла, гешт делахь сона. Яхаш, из хӀама мегаш хилар Ӏаламнаха юкъе цхьаккха ихтилаф яц. Масса болаш болча Ӏаламнаха барт тайнаб из мегаш хилар. Веза Даьла, аз дийша Къуръан бахьан долаш, Веза хинна вола Даьла, Суратуль-Фатихьа бахьан долаш жоп далахь сона. Веза хинна вола Даьла, аз даь ламаз бахьан долаш. Ӏа хьадаь долаш дола дика хӀама дий, из бахьан долаш жоп далахь сона яхар, из мегаш хилар цхьан Ӏаламсага юкъе разногласи яц. Цхьабакъда саг бахьан долаш, Веза Даьла, пайхамар бахьан долаш, е цун асхьабаш бахьан долаш, е, масала, цхьа овлияъ бахьан долаш, дика саг бахьан долаш гешт делахь сона, е къахетам белахь сона, е рузкъа далахь сона хьанал, е, масала, са цамогаш сага дарба делахь яхар, из мегаш да, мегаш дац Ӏаламнаха юкъе разногласи я. ДукхагӀа болаш болча Ӏаламнаха из мегаш да аьннад. Из саг дийна вале, из саг венна вале. Масала, тахан пайхамар венна вий, Веза хинна вола Даьла, пайхамар бахьан долаш жоп далахь сона. Веза хинна вола Даьла, пайхамар бахьан долаш гешт делахь сона. Веза хинна вола Даьла, пайхамар бахьан долаш хьанал рузкъа далахь сона аьнна, из дукхагӀа болча Ӏаламнаха из мегаш да аьннад. Цхьабакъда мегаш дац аьнна Ӏаламнах ба, мегаш да аьнна Ӏаламнах. ДукхагӀа болчар мегаш да аьннад. Цхьабакъда, масала, саг из деш веце, из деш веце саг, витал саг да. Деш вац-кх из, масала, прямой йоах цо, Веза Даьла, ер бахьан долаш цо йоах, йоах цо, Веза хинна вола Даьла, гешт делахь сона. АлхьамдулиллахӀ, эггара хозагӀдар да-кх из, эггара дикагӀдар да-кх из. Веза хинна вола Даьла, хӀана, нагахьа санна Ӏа яхар хьадой, Дала хьона жоп лургда, Дала ма аьле. Хьо Дала яхар хьо деш хуле, Дала хьона жоп лургда, Дала аьннадале. Цхьабакъда нагахьа санна из деш воаллаш волаш вола саг вий, хьо мушрик ва, хьо кераста саг ва, хьо бӀеха хӀама деш воалл, хьо хьарам хӀама деш воалл яха бокъо яц цунга. ХӀана, дукха болча Ӏаламнаха из мегаш да, из харцахьа дац аьннад. Цудухьа наха дий уж хӀамаш, къаьстта уж хӀамаш ца къувсаре, цу хӀамаш тӀа гӀолла шоайла керастал ца дехкаре, эггара дикагӀдаре, эггара хозагӀдаре из да наха. Но цхьабакъда хьо дагахьа санна Даьлагара хьайна прямой цхьаккха пайхамар ца оалаш, цхьаккха хӀама из деш веце, алхьамдулиллахӀ, езагӀдар да, хозагӀдар да, нийсагӀдар да, Дала жоп лургда, Дала ма аьле. Хьо нагахьа санна жоп лургдолча тайпара, даар хьахуле, тӀадувхар хьахуле, чуваха фусам хьахуле, Ӏа чам эцаш дола хӀама, Дала хьанал даьча тӀехьа наькъа дӀахуле, шеко яц хьона АллахӀа жоп лургдолаш хилар. ИбрахӀим, тӀехьара вай программа чакхйоалаш фу аргдар? Аз фу аргдар аьлча, эггара чӀоагӀа бусалба нахага аз фу дехар дергдар аьлча, тахан вайна юкъера моастагӀал дӀадалар да. Вайна юкъера моастагӀал дӀадаккхар да, нах шоайла къиза хилар. Нах шоайла де боацаш болаш бола нахал бусалба нах бӀеха хетар да, из дӀадаккха аргдар-кх аз чӀоагӀа нахага. ВаллахӀи, шоай вӀаштӀехьадоале, бусалба нах дегаза ца хетар. Мишта тайпара из вале, бусалба саг, Даьлаца ва, Элча бакъ ва яхаш волаш вола саг, Ӏаса ва из. Ӏаса из вале а, из Ӏаса волаш вола бусалба саг де боацаш вола сагал бӀеха ца хетар аргдар, дехар дергдар-кх аз нахага чӀоагӀа. Тахан е вайна юкъе латташ долаш дола хӀамаш, е вайна юкъе цӀий Ӏомахка долаш дола хӀамаш, дино чо миссел мах боацаш, дино ца лаьрхӀа долаш дола хӀамаш тӀа гӀолла цӀий Ӏодахад вай мехка. Совцар нах да. Нах шоайла дегаза ца хилар. Дин ца ховш болаш болча наха дин ца дувцар, дин тӀа ца кховдар. Шоайла керастал ца дехкар, шоайла хьо кераста ва, хьо фуннагӀа дар ва, ди ца ховш болаш болча наха, ди довзаш болаш болча наха, уж хӀамаш юкъе дехкаш, къаьстта цу интернета тӀа гӀолдани, фуннагӀа дар, этот кафир, этот ва фуннагӀа дар, этот ва фуннагӀа дар яхаш, уж хӀамаш шоайла наха ца дехкар, нах сабаре хилар, нах сатохар, кӀеззига нах сабаре хилар, сатохар, нах шоайла тӀа ца кховдар, эггара чӀоагӀа аз мехка дергдолаш дола дехар. ХӀана къаьстта вай кӀезига къам да, вай зӀамига къам да. Вай Даьла къахетамца, вай мел бар бусалба нах ба. Вай мел волаш вола саг цхьацца Ӏаса нах бале а, цхьацца динца бидӀат долаш дола хӀамаш юкъе дале а, уж хӀамаш дарба де деза цу хӀамашта тахан. Мишта де деза? Элчано даьча тайпара дарба де деза. Цхьабакъда нах дегаза хеташ, бусалба нахах бусалба нах ца хеташ, бусалба нах дегаза хеташ, вай дарба де оттарах цо гӀулакх хургдац. Даьла Элчан кераста нах хиннабац дегаза Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам. Даьла Элчан царел фу хиннай, уж нах жожагӀате нах кӀалхарбаха хиннав Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. Даьла Элча дӀа ТӀоифе горде пайхамар вахача хана, пайхамар хьаараваьнна, хьаараваьнна кхалнах, бераш, боккхийча наха тӀой дитта, Даьла Элча араваьккхав. Даьла Элча араваьккхинге хьай, лоамашта тӀаоттадаь малейк денад Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам. Лоамашта тӀаоттадаь малейк денад, аьннад: «Ва Мухьаммад, хьо эгӀазвахаш Даьла эгӀазвахав хьона царна. Ва Мухьаммад, хьакара да-кх со, Дала хьадайтад-кх со хьо волча. Ӏа лоамаш Ӏотоха яхе, Ӏотоха да-кх аз царна». Хьажалахь, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла Элча мишта хиннав, мел дагабаьхкаб Даьла Элчан. Уж шоаш мо бале, аьннад Даьла Элчано. Пурам луц аз, аьннад, царна лоамашта тӀатоха. Уж нах шоаш мо бале, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, царех Ӏа ваь саг дика хила мег. Бусалба хила саг хила мег. Тахан уж мо тахан, уж ди боацаш бола нах бале, тахан царна Ӏа ваь волаш вола саг дина чу хила мег. Цар Ӏа ваь волаш вола саг Даьла, Даьла Элча бакъвеш хила мег царех. Вай хьона Даьла Элчан иштта дог лазад. Даьла Элча ший дарба ца хулаш вар ве аьнна венав вац Даьла Элча. Дарба де аьнна венав Даьла Элча. Нах нийсбе, нах тоабе венав Даьла Элча. Нах жожагӀате нах кӀалхарбаха венав Даьла Элча. Цар гӀулакх деш долаш дола жӀаргаш пайдана дац шоана. Царна оаш гӀулакх дой, декъаза долаш да шо яхаш венав Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. Даьла Элча волча цхьа бусалба саг воалавир, йоах, къаракъ мена. Бусалба саг воалавенге хьай, гӀаж йиттар цунна, йоах. ГӀаж йиттача, шозлагӀа къаракъ мелар цо, йоах, гӀаж йиттар цунна, йоах. КхозлагӀа къаракъ мелар цо, йоах, гӀаж йиттар цунна, йоах. ДиълагӀа къаракъ мена юхавоалаваь, гӀаж йитта дӀаводаш, цхьан бусалба саго тӀехьа этта яппар яр цунна, йоах, тӀаккха. Даьла Элчано: «Сабар де», аьлар Даьла Элчано. Яппар дӀаяьчунга, йоах цо. «Сабар де», аьлар Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. «ШайтӀа новкъостал ма делаш, из кхы а акхаваккха», аьлар Элчано. Кхы а чӀоагӀа из моастагӀа хьаве, шайтӀа гӀулакх ма делаш, новкъостал ма делаш, аьлар цо. Гой хьона, дегаза ма хета аьлар. Даьла, Даьла Элча дукха везаш саг ва шоана из, аьлар цо. Бусалба саг ва, Даьла, Даьла Элча дукха везаш ва саг. Цхьабакъда цхьацца гӀалаташ доахк сага. ГӀалаташ доахкаш волаш бола наха, ди боацача нахаца нийса ма бе, ди боацаш болаш болча нахал дегаза ма хила, моллагӀа из вале а, Даьла цаӀ ва, Элча бакъ ва яхаш болаш болча нахаца лерхӀам аргдар-кх аз. Вайла бусалба нахага харцахьа бакъахьа цӀераш ма яха. Ер иштта дӀавеллав ма яха, ер иштта хьалвеллав ма яха, ер иштта Ӏовеллав ма яха. Саго васкет даь, саг дӀавелла вий, уж тхо-шун коа доагӀаргдац, ер укх коа гӀоргбац, вай дегаза ца хилар дехар дергдар-кх аз нахага. Вай вайла тӀа ца кховдар дехар дергдар-кх аз нахага. Шоашта ца ховш долаш долча хӀаманца наха керастал ца дехкар а, шоашта ца ховш долаш долча хӀамашца наха бидӀат приписывать ца дар а, Ӏаламнах башбаьнна долаш дола хӀамашца къаьстта вай, дий хьона, сом хилар а, уж хӀамаш дин вай дийшача нахага дитар а, дийшача нах къоастаде тахан, нах къоастаде тахан, нах дувцаш латташ дола хаттараш, уж дийшача нах къоастадеш дола хаттараш да уж. Хьо фуннагӀа дар вахман, фарз дола хӀамаш да вай шортта, кӀал да са, вай де декхар долаш, 1000 саг ва вай мехка СПИД лазар долаш тахан. Официально дӀаяздаь латташ тахан, вайна фарз долаш, вай орцагӀдала декхар долаш, кхоана вай мехкарий дӀамаьре ухаргболаш, вай хьакъ ухаргболаш, цул хьалха вай орцагӀдала дезаш хӀамаш дукха да вай, цудухьа вӀаший бусалба нах дегаза ца хилар чӀоагӀа дехар дергдар аз мехкахошка, вӀаший керастал ца дехкар а, цӀий Ӏо ца мехкийтар а, чӀоагӀа дехар дергдар-кх аз вай мехкахошка, барт хилар а, цхьоагӀо хилар а, вӀаший вай тӀаотташ хилар а, тахан вай барт ца хуле, саг вац вайна гӀо де, вайна тӀаотте. Вай вай барт болаш, вайла вай хьожаш долаш, вайла вай дог лазаш долаш, Ӏаса вар аьнна бусалба нах дӀа а ца кхувсаш, Ӏаса вар аьнна бусалба наха керастал, харцахьа бакъахьа цӀераш тӀа ца ехкар чӀоагӀа дехар дергдар-кх аз мехкахошка, дег чура из дехар дергдар-кх аз вай мехкахошка, Жабраил. ИбрахӀим, Ӏа яхар нийса да, хоза хьехам бар Ӏа баьр. Баркал хьона тахан хьавара, хаттарашта жоп далара. Хьамсара мехкахой, Дала вайла барт болаш, боккхагӀчар лерхӀам беш, зӀамагӀчарца къахетаме долаш укх дунен тӀа дӀадаха низ лолба вай. Маьрша Ӏалда шо.